Дьокуускайга ырыа айааччы ырыаһыт Александр Самсонов Айыы Уолун аатын үйэтитэр сквер тутуллара былааннанар. Куорат дьаһалтата маныаха сөптөөх быһаарыныыны ылынан сири анаабыта, Сэргэлээххэ эдэр саас уйатыгар бэлиэ сир оҥоһулларыгар анаан үтүө санааланыы кэнсиэрэ тэриллэн эрэр. Айыы Уолугар Дьокуускайга сквер арылларыгар көмөлөһүөҕүҥ диэн биир дойдулаахтары уонна ырыаһыт талааныгар сүгүрүйээччилэр күн бүгүн ыҥыраллар. Айыы Уолун диэн эттэххэ, бары даҕаны өйдүү, билэ уонна кини ырыалара биһи кулгаахпытыгар кутулла түһэр буолуохтаах. Ырыа айааччы тоҕус сыллар биир чаҕылхай талааннаах ырыаһыта, чаҕылхай эстрадабыт сулуһа Александр Самсонов Айыы Уолун гар анаммыт саҥа сквер туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Киниэхэ анаммыт сквер бу баар буолуутун суолтата туохханый итиэннэ Айыы Уолун аатын үйэтитиигэ үлэ хайдах барыахтааҕый диэн тула кэпсэтэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Бассааппыт нүөмэрэ 8 914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ ханааларгытын бэйэҕит илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Ону таһынан төлөпүөммүт нүөмэрэ төрдүнүккэ тутаҕыс 97 эрийэн кэлээриҥ. Биһиги саҥа сквер эскииһин ити көрдөрдүбүт. Оттон эһиги санааҕытыгар бу айыы уолугар аналлаах бэлиэ сир хайдах буолуохтааҕый? Этиилэргитин, санааларгытын баҕар туох эмэ идиэйэлээх буоллаххытына эмиэ үллэстиэххитин сөп. Дьэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Айыы буолун аатын айар үлэтин үйэтитиигэ үлэлиир, өйүүр дьон бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара уонна Айыы уолугар дьэ бу аатын үйэтитиигэ биһиги хайдах туох идиэйэлээхпитин эһиги маһаналарбытын үллэстэргитигэр ыҥырабыт. Алексей Кириллович Калининскай Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн. Галина Гавриловна Федорова Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, профессиональнай үөрэҕирии сайдыытын үрдүк бэлиэтин хаһаайына. Үтүө киһинэн. Киһинэн. Николай Михайлович Андросов Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин ситимин туйгуна. Василиса Егоровна Романова Хаҥалас улууһун ытык киһитэ уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Эркээни эдэр сааһын норуотун ансамбыл салайааччыта. Үтүө киһинэн. Людмила Денисовна Аммосова, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэчээт туйгуна, Хаҥалас хаһыат эрэдээктэрэ. Бүгүҥҥү кэпсэтиигэ Лидия Васильевна Харитонова, Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтэ норуот айымньытын киинин салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Татьяна Алексеевна Давыдова, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия Федерациятын үөрэҕириитин эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ. Сардаана Николаевна Баснаева, суруналыыс, Саха сирэ хаһыат сайтын таһаарааччы эрэдээктэрэ. Түөкэһэнэн баргытыгар Саха Республикатын төлөөх суруналыыһа бу аҕыйах хылтааты буолбута, онон ситигөлүттэн аҕарда Садарикалана түбэспитчэ. Дьэ, Александр Самсонов айыы уола диэтэхпитинэ билигин арааһа эдэриттэн эмэниттэн тутулга суох бары билэр уонна күн бүгүн кини ырыатын тэҥҥэ ыллаһар буолуохтаах дии саныыбыт уонна оттон кини аатын ааттатыбыт даҕаны кулгаахпытыгар чүмэчи да буоллун, бар дьонугар анаабыт ырыата буоллун, тыыннааҕым тухары ыллыаҕым диэн ырыата буоллун, ити ырыата барыта иһин биир сүрэхпитигэр сөҥөн хааллаҕа дии. Билигин бу сэргэлээх эдэр саас уйатыгар сир ананан сквер оҥоһуллар. Онон дьэ билигин кыратык куоласпытын иһитиннэрэ таарыйа санааларбытын этиэҕиҥ. Уопсайынан бу сквер тутуллар суолтатын эһи бэйэҕит хайдах өйдүүгүтүй диэн. Дьэ Алексей Кириллович эйиттэ аһылыкка. Онтон бу дойдуга ыллаары кэлбитим диэн бу Айыы Уола бу олоҕун сыала-соруга кылгас олоҕун. Онно да элбэх дьону, элбэх эдэр ыччаты, оҕолору бу үтүөҕэ-кэрэҕэ инбэлииттэри угуйда. Онон мин санаабар, эдэр ыччакка бу улахан символ буолуохтаах бу сквер. Дьэ, Галина Гавриловна, эн бу Марфа Иннокентьевналыын үөлэннэхтэргит, олох этэргэ бэйэн оҕон кэриэтэ киһи буоллаҕа дии. Онон бу суолтатын холобур эн хайдах көрөҕүн? Кырдьык оннук бу айыы уолун оттон диэн ити аат суол берен үйэдийдэ бу кинини олох билэ оҕор дааттан билэбин диэбит курдук Марфа Иннокентьевна кытта биир биир кылааска үөрэммиппит, биир училищеҕа үөрэммиппит, кыра дэхбититтэн билсэбит диэбит курдук. Онон кини ити үтүө санаата, кини ити ийэ быһыытынан оҕотун таптала кинини олус үйэтиттэ диэхпин баҕарабын. Үйэтэн буолсаҥа ыла кэллэ, ону биһиги өйүөхтээхпит уонна көмөлөһүөхтээхпит. Бутон Эсквер элэхэ улахан суолталаах, киниэхэ оттон элбэх памятниктар, итини киинэ да оҥоһуллубута, араас туох барыта баны үйэдийэн кэллэ ити ийэтин күүһүнэн. Кини дьонун дьону-сэргэни тардан, дьону-сэргэни кытта кэпсэтэн ити үйэдийдэ дии саныыбын. Үйэдийэн бу баччааҥҥа кэллэ. Кини ити сквер буоллаҕына ким Айыы Уола 1989 сыллаахха университекка киирбитэ. Саамай суолтата ол сытар. Кини кинини бэлэмнээн сөбөтүк тутарсыбыта. Барыта туйгуҥҥа торсасан киирээт, хайда эрэ ол сыл кини оннук баран хаалбыта. Онон буоллаҕына ити Саатар биир күн университет партатыгар олорон үөрэнэрбит диэн саамай улахан баҕа. Студенческайын өссө ылбыта. Онон буоллаҕына бу ийэтэ сөпкө толкуйдаан кырдьык бу бу скверы бу университет иннигэр биир факультетыгар киирбитэ. Саха тылын уонна культуратын факультетыгар киирбит. Очолоро факультет этэ. Билин институт. Хепте. Онон буоллаҕына онно киирэн иһити ровно биһи ити туохпут институппут иннинэн кэннинэн ити ровно оҕолор уопсайдарын иннигэр турар эскиһэ туга Галина Галина ити ханан турарын өссө ырытыахпыт сеп. Билигин биһиги ити суолтатыгар били бэйэбитин билиһиннэрэ Мин буола суолтатыгар мин ханыыбын олох ыччаттарга аналлаах. Итиннэ ыччат ырыата, ыччат түмсэн олорон гитарнай музыка, гитарнай ырыа сайдарыгар оҕолор, ыччаттар, мелодистар, араас ырыаһыттар тахсалларыгар он итиннэ түмсэн олорон кини ырыатын ыллаан, бэйэлэрэ ырыа айан, хито аллах улахан суотулаах ыччакка, ыччакка наадалаах. Кэрэҕэ үтүөҕэ Кэрэҕэ үтүөҕэ ити диэн. Николай Михайлович, дьэн бу тоҕуһун сылларга биир кэмҥэ этэргэ айан тутан хагалаан бу эстрада халлааныгар сулус буолан умайбыт дьон буоллаххытти. Тэбис тэҥҥэ гастроллаһан игин. Онон бу сквер суолтата холобура эн тутуллуутугар бэйэҥ көрүүҥ хайдаҕый? Александр Самсоновтыын биһиэнтэн тоҕуон сылларга 96 алтан бисииппит. Кини кылгас да буоллар бу айбыт-туппут үлэтэ бу дьоҥҥо барыта өйдөбүллэригэр ырыата барыта баар. Онтон бу сквер туһунан эттэхпинэ, бу сквер наһаа наадалаах дии саныыбын. Бу Галина эппитин курдук мин эмиэ хитэрэн биэриэхпин баҕарабын. Бу сквергэ будущем туох диэххэ сөбүй? Гитарный конкурстар, гитарнай киэһэлэр, айыы уола бу хырдыкка талаһыыта уонна бу студенческай олоххо бу студенческай весна ыытылларыгар уонна бу кини бэйэтин мэтириэтэ онно турбат бу уонна туох гитара турар. Хэп ону архитектордар хэпкэ талбыттар дии саныыбын. Холор маны памятник буолбута буоллар хайдара хайдара киһини атын буолуо этэ. Ону бу хайдара бу гитара туга хайдара маннык креативный оҕус толкуйдаабыттар дии саныыбын. Айар эйгэ үөскүүр түһүлгэтин курдук буолар. Айар айар түһүлгэ курдук буолар дьиннэ. Омук тылына пространство диэн курдук буолар халыс. Ай Улунскивергэ баран көрсүөххэ, маны көрсөр, хайыыр, туох Чө баһы бу. Итиннэ элбэх концерттэр буолуохтара, элбэх түһүлгэлэр буолуохтара диэн. Лидия Васильевна дьэ эмиэ ырыаҕа уһуйбут дьонтон биирдэстэрэ Тонныга бастакы ити бортулуйдуга лаара кэлбитим бырайыак туоҕа автор буолабын. Онон була мин санаабар бу Шурик ырыалара дойдуга бэриниилээх буолугар буолууга иитэр. Хэп. Ол иһин бүгүнэр көлүөнэ ыччакка бу кини ырыатынан оҕолор иитилиннэхтэринэ кырдьык даҕаны бу дойдуга бэриниилээх буолуо улаатыа үүнүө этилэр диэн Ити саамай эпкэ эттилэр, бу СВФУ студенческай паркаҕа иннэ тэлгэһэтигэр турар саамай сөп диэн биһиги көрөбүт. Ити Галина Галина эппитигэр мин бэйэбинэн маннык өйдөөн кэллим сөп. Эдэр саас хаһыат көрүү тахсар этэ. Олох айыы уола мен оччолорго олох оҕо уонна хайдах наһаа маннык кэтээн ааҕарбын сөбүлүүбүн. Өйдүүр өйдүүбүн онно кини хаамыы улахан баҕа санаата диэн мин онно олох хараҕым уламмыт олох оҕо сылдьаммын. Бу хаатыр биир күн мин университет партатыгар олорон үөрэннэрбит диэн. Ол баҕа санаата хомойуох иһин туолбатаҕа. Ону бу ол ыра санаатын хайдах эрэ толорон курдук кини университекка аата баара эмиэ суолтатын Аны дьиктитэ диэн ити сиргэ көстүбүт тоҕо эрэ. Араас сири манна көрдөөбүт, миэстэтэ оруобуна хайдах эрэ быһытабын диэбит курдук көстүтэ диэн ийэтэ үллэстэр санаатын. Дьикти диир, бэйэм да хоһуйбутум диэбит Аны ити гитаратын олох ылла даҕаны төһөлөөх элбэх ырыа тахсыбыта буолуо ят Шамсевна. Онно өҥөлөөх киһинэн эн гитараҕа үөрэтээччиннэн. Дьэ суолтатын этиэххэ. Бу эдэр ыччакка диэн эттигитчи. Мин быллана куруутун была бу хаста элбэх бириэмэ ааспытын кэннэ токкуйдаатахпына. Били Владимир Высоцкай да, Виктор Цой иһин диэбит курдук улахан ырыаһыттар холобура наһаа үчүгэй сквердаахтар игин диэбит да дии оннук курдук биһиэхэ били эмискэ баҕайы чаҕылхай баайы сулус кэлэн түргэн баайдык баран халлаа диэбит да ону ити билигин ити эппикки курдук кини туоҕа баар буолара хайаан да наада ыччаты үтүөҕэ кэрэҕэ ырдыкка уһуйара угуйа да туруо буллаҕа дии кини ырыата бүппэтэ билигин даҕаны саастаахтар да ыллыыллар эдэрдэр да ыллыыллар оттон бу манна Марфа Иннокентьевнаҕа уонна бу Лидия Васильевнаҕа барҕа махтал бу конкурс эрдэттэн тэриллэн билигин уже хаста сыл буолла дии конкурс баарын тухарыттан ыллана туруохтара уонна ол өссө күүһүрүө этэ диибин бу сквер турдаҕына уонна кырдьык итээппиттэрин курдук эдэр ыччат түмсэн бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, санаа атастаһар, Гаджет кэмигэр миэстэлэрэ буолуо атастана атастаһар түһүлгэлэр буолуо. Хайа уонна кини ырыатын аҥардас саха эрэ ыллабат, омуктар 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 эмиэ кытталлар. Итиннэ эмиэ тиийиэхпит дьэ олох бу сценарийбытынан баран иһэбит. Людмила Денисовна дьэ элбэхтэ хаһыакка уһуйбут буолуохтаах. Онон холобура бу суруналыыс быһыытынан суолтатын өйдөөтөххүнэ. Уопсайынан олох эдэр эдэр эрдэҕиттэн ырыа тылын айар уопсайынан туох талааннаах баҕайы ыччаты олоххо тардыһыытыы инигин кэрэһэлиир курдук бу сквер тутуллара олус наадалаах. Сардана Николаевна, инне бэн беддахха? Ити үйэтитии боллоҕунан суолтата олус улахан. Кэнчээри ыччат кини кимин билэ көрө туруоҕа уонна ырыатын ылыы сылдьыаҕа. Василиса Егоровна олох бэһин бес сыл устата күлүү дьэр киһи, биһи дьэ холобур оҥостор киһибит. Эн бу аҕам киһи көрдөххүнэ суолтатын хайдах өйдүүгүнүй? Кылгастык этиэххэ. Бу Саша айбыт ырыалара экологияны харыстааһыҥҥа, бу холобур Сардаана Хибекки туһунан, онно буоллаҕына миэхэ бастакы концерыгар Сардаана Хибекки ити кини ырыаларын мелодиятын ыыппыттара манна үҥкүүтэ туруор диэн. Ону Сардаана сибэккигит сибэкки хакаастаан ол концерыгар сибэккилээн кыттыбыппыт Сардаана ырыатын музыкатыгар туруоран. Уонна оттон кини ити ырыаларын суолтата холобур быйыл оҕо сыла биллэриллэн турар. Уонна буоллаҕына дьиэ кэргэн сыла. Сылсыгырна итиннэ салгыахпыт биһи билин тохтолго барабыт угуйу кэнниттэн кэпсэтибитир киирэхпит. Билигин сценаҕа ыҥырыллар Хаҥалас улууһуттан эдэр кэскиллээх ырыаһыт Александр Самсонов Айыы уола. Ханна да ханна да буолларбын ыллыаҕым, мин тыыннаах тылларбын эһиэхэ аныаҕым. Ити курдук бэлэхтээ диэн курдук элбэх аат уостан түспэт ырыалары айбыт күн бүгүҥҥэ диэри эдэриттэн эмэниттэн тутулга уһуокаллыы сылдьар ырыаларбыт ааптардара уонна чаҕылхай сулуспут хас биирдиибитигэр хайа эрэ кэммитин санатан ааһар кыл түгэнин бэлэхтээн олох ол дьоллоох түгэннэри бэлэхтээбит Александр Самсонов Айыы Уолун аатын үйэтитиэ салҕанар уонна киниэхэ анаммыт сквер арылларын туһунан кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Кини ырыаларын күн бүгүн элбэх киһи омугуттан эмиэ тутулга уһуохаллылар, интернет бар буолан ыырдара кэҥээтэ, атын дьон омуктар эмиэ ыллыыр буоллулар. Ону билигин биһиги атын омуктар ыллыылларын иһитиннэрэн көрдөрөн ааһыахпыт баһаалыста. Bir kerek сибэкки дьикти нарын сардана Сардана сибэккин керек үстүн Толхутар мин духабын. Көмүскэл Эн доҕоруу хараҥа күҥҥэ барыахха Сустах түҥҥэ иккиэн сэргэстэһэн хамсыахха Бэлэхтээн миэхэ бу күнү бэлэхтээ, бэлэхтээ ол сырдык умайар сулуһу Эн биһи, эн биһи бу күҥҥэ иккибит, эн уонна мин бу күҥҥэ дьоллохпут. Дьэ, ити курдук омук дьон төһө да тылларын билбэтэлэр тиһин мелодиятын хайдах эрэ сөбүлээн Сахалыы ылыллар батта. Сахалыы. Дьэ, ити итинник хайдаҕа ичатын омуктар ыллыылларын. Оттон кини ырыата этэргэ ис тугу туох буолла суолтата олус маннык уонна киһиэхэ чэпчэкитик өйдөнүмтүө атын да омукка өйдөнөр эбит ата диэххэ Дууһа кылын таарыйар. Дууһа кылын таарыйар. Судургу мелодиялаах курдук. Көрдөххө вроде маннык курдук гынан Кини ырыатын Хоһоонноро музыкальныйдар ыллыы хатыыбын даҕаны биир да ырыатын сатаан Онтон маннык ыарахан. Айыы ити өттүн наһаа таба туппут. Оннук оннук. Иэйии диэн балар. Пысыыр диэн Ямаха пысыыр диэн самайгырайканан оҥоһуллубут фонограммалаах киниэнэ. Ону кини бэйэтэ ыалдьа сылдьар кэмигэр оччолорго студияны эккирэтиһэн ылар кыаҕа суох этэ. Оччолорго да студиялар бааллара, фонограмманы оҥороллор этэ. Ону бастакы альбома ити Ямаха ПСР 500 хасары диэннэн буолбута. Иккис альбомун туохха Соли Тутти диэн Тимирбек Жумакановка оҥотторбута. Ати иккис альбома. Иккис альбому. Онтугутун Союз студияҕа Николаев. оччолорго таһаттабыта. Оччолорго 15 тыһыынча, 25 тыһыынчаны сахалартан ким даҕаны Союз студия тиийэн уһулдубат этэ. Көрөр. Москваҕа тиийэн. Онно тиийэн бу манна Александр Ким Кимен Александр Ким Кимен өҥөтө. Ким айаабыт этэ. Александр Ким Кимен өҥөтө күүстээх. Галина Гулина, Андреев Петр. ыарахан диигин дии, судургу буолбатах точчоҕуна. Петр Николаевич Андреев. Тери сехара Галина Гулина этит. Мен бу дигинен аллаха уонча ылламатах ырыаларын анализтыахпын баҕарбытым. Кыра-кыратык. Оттон кини айылҕаттан айдарыылаах айыы уола диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэхинэ, ити кини ырыалара туохтар айылҕаттан тулуктаах, кини туруктаах баайылар Эптэ холобура хас ырыатын аайы киниэхэ баар барта айылҕа туһунан. Түүн, күн, сырдык барта уон хомойбута кини кэлин ыалдьыбыта бары билиҥҥи кэми барытын ыллаабыт ыллаабыт сөптө. Билиҥҥи олох тохтоҥ дьоннор диэннэр баар. Айылҕаны харыстаан, билин биһиэх баһаар ол бу барта Инникитэ хайдары көрбүт курдук. Кини сүүрбэ эрэ сааһыгар барбыта хэптэ. Ол иннинэ Дьаха итинник суруйара диэн бу холобура бу биир ырыата бар хэптэ соҕотох олорон саныыбын диэн 17 сааһыгар суруйбута хэптэ. Билигин биһиэхэ туох айдаан баҕата бу сэрии уот бара турар дии. Манна бу муокас баада суруйар дии. Ханна хайа дойдуга бэҕэһээҥҥи уолаттар сэрии кутаа уотугар тыыннарын толук уураллар. Ханна эрэ, ханна эрэ киһи сырдык тыына быстар, алҕас кыра дьыалаттан күн сириттэн барар, былдьанар диэн. Уон этте сааһыгар эрэ уһуруйбута. Эти тылларын барытын бэйэтэ уһуруйда? Бу тылын барытын бэйэтэ, ол иһин сөҕөбүн. Мелодиятын бэйэтэ. Бу, бу мелодиятын мин билбэппин эбилигин. Маны ким да ыллаабат эптэ. Ити туох ырыатын, нарын ырыаларын иһин бу хайыллар эптэ. Билигин бу ырыаларын сөптөөхтүк болоххо ылыахпыт наада. Бу холобур соҕотох олорон саныыбын диэммин бу мелодия билбэппин ээ. Бу уон эттээх Ис хоһооно буоллаҕына бу сүрдээх дии. Эптэ уну тохтоон дьоннор диэн. Айылҕабытын Бу айылҕаны туһунан, барта айылҕатын туһунан барта ити кини ийэбэр да диэн махтанабын ийэбэр диэн ийэлээх аҕабар диэн суруйбут ырыаларыгар да барта айылҕа туһунан. Күн курдук эһитин таптыыбын, эһи миэхэ күн курдук сырдыккыт Игин диэн хэптэ алдьархай күүстээх тыллардаах хэптэ. Бастакы тыллыын диэн. Онтон наһаа сөҕөбүн мин бу холобур мин кини ырыатын ылыахпын баҕарбытым сүүрбэччэ сыл буолла уонча сыл буолла диэбит курдук үйэм тухары биир да ырыатын хаттаан ыллаабын миэхэ турукпар хайда эрэ киирбэт мин буола кини күүстээх ырыаларын ылыахпын баҕарабын. Көрдөһөбүн көмөлөс диэн итигеллер. Аттаһабын абыра диэн. Кини ити хантан ылан инник хаҥарар Ити көрдөһөбүн көмөлөс диэн ырыатын истэн аһыаххара билигин. Мин ыллыы хатаабытын кыан ыллаабатам. Таҥара үрдүк күүс көмөлөс Мин ардыгар түн кистэн Сонньуйаммын тыыбын Аспыт кэммин эргитэн Убар курдук Ити били бэйэтин ис туругун кинитиэрдэр буллаҕа дии. Санааты. Ыарыта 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 муҥутуйар ити ыары булар. Хаан ыарыта диэн мэнэх ыары буолбата наһаа куа. Киинэти Дьахы ыараханнык илдьибитэ. бар. Ону Ким кимен Итини истиэхтэр туохтарыгар ити ким кимини агитационнай бригадатыгар киирэн кини ким кимиҥэ били таххарыгар бастакытынан көмөлөспүт киһи буолар. Кини били туох кынат анньыбыт киһи буолар. Онно гастроллаабыттара. Ону мин эмиэ баар этим. Көрдөхпүнэ илиитин отору-отору өрө уунар этэ. Ыллыырыгар сотору-сотору өрө уунар. Онтон ыллаан бүтэмэ тахха барыта маннык кырдьык хаан оҕолууллар. Страшное дело. Ону маамата барахсан кырдьык ити укуоллуур этэ. Эппитэ. Ол илиибин өрө ууннахпына ааһар диир этэ. Оннук ити кыһалҕалаахтык кырдьыбыта. Адьаха тулуурдаах баһанаатахха. Киинэтигэр барда. Баһанаатахха оһуобай тулуурдаах оҕо эбит диэн мин көрбүтүм онно. Оля бу буола-буола туордахха ама да баарын диир олох сытыахтаах оҕо уон мин бир бир кылгас оҕолон билэр буолла мин ырыаларбын ким эрэ билиэхтээх ким эрэ хайыахтаах бу киһи таҕыстаҕына бу миэхэ иһин бир тугун баҕар көмөлөһүү диэн били кыһалҕаттан көрдөһөрө буола буола бу киһи таҕыстаҕына миэхэ өйөбүл буолуо диэн били иһин бир оҕо тохтуу булаанныр төрөппүттаанныр ону кырдьык даҕаны ол ким кимэн бэйэтин тугуар ол Сулит Тутти тугун тираһын таһаарарыгар ити кимниин Андреев Петр Николаевичтыын кыттыһаннар оччолорго 100 тыһыынча полный хаччы эптэ 100 тыһыынчаҕа кыттыһаннар ити Москваҕа Союз студияҕа ити таһааттаралар тираһын. Отече дьарын тухары ыарыытын хайдах хайыртын Николай Николаевич биир ырыаны премьералаары дыбы. Айыы олы бэйэтин мелодията хаһан да ханна да ламматах ырыаны ыллыам. Мин барыам этэ кыахтааҕым буоллар доҕотторбун кытта тэҥҥэ дьаарбайа атахтарбын соһор ыарахан хандалы сыаптарын быһа тэбэн тураммын диэн. Ырыата тыллары ыарахан гынан мелодия наһаа мелодичная ырыа. Ону мин бу сүрбэккис чыһылаҕа толоруом. Оттон кини манны көрдөххүнэ холобура ити Бу били бэйэтин кэмигэр мелодиятын ыллыыр мин ырыалара билэбин уна маамата билэр. ыллыыр ырыалара наһаа маннык сырдык тыыннаах диэри маннык үтүөҕэ кэрэҕэ талаһыы баҕайы ырыалар элбэхтэр эбит. Ол Бааллар. муҥатыар ырыатын бэйэтэ олох ыллаабат эбит. Ыллаабат. Кини буоллаан ити төһө Тоҕо да альбомугар ону улаханнык киллэрбэтэх. ыадьаһылларыттар кини наһаа һырдык санаалаах, Кин курдук. наһаа тулуурдаах. Кин курдук. Биһи буоллаҕына кини концерар хаста даҕаны үҥкүүтүн били аныгылыы үҥкүүтүн музыкатыгар үҥкүү туруоран кыттыһа сылдьыппыт. Ити Нөмүгүгэ барарыгар рейсовой автобуһунан колоссолорсо оҕолорбут туохтууллар этэ. Уопсайынан наһаа үчүгэйдик кинини ыалдьар да курдук көрбөттөр этэ. Тоҕо диэтэххэ кини оннук мэлдьи үөрэ-көтө сылдьар, наһаа тулуурдаах. Ону хайда эрэ ону концерыгар кини бэйэтигэр маннык тардар күүстээх этэ. Бэйэтэ сырдык, санаалаах Чэпчэкитик буолан ол иһин онтон уонна манна куоракка эмиэ дворец спорт дворец Кыайыы биэһин сыла спорт дворыгар эмиэ киирэн кыттыһан турабыт. Онно ыччат буоҕута кэлэн просто үҥкүүлү кини ырыатыгар ыллыы ыллыырыгар үҥкүүлүүллэр игин. Саран Николаевна хаһыакка кэлэригэр хайдах этэ Хаһыакка буллаҕына эдэр саас хаһыакка аан бастаан тахсарыгар кини норуот айымньытын дьиэтигэр ырыатын ылтара кэлбит этэ. Ол кэмҥэ буллаҕына ити оҕо хаһыата кэскил хаһыат. главный редакторын холбуйааччы Варвара Николаевна Угарова. Кини миэхэ тиийэн кэлбит уонна эппитэ, үчүгэйкээн оҕо баар, үчүгэйкээн ыччат, наһаа үчүгэй ырыалардаах, барын истиэҥ этэ диэбитэ. Уонна кини эдэр саас хаһыатын наһаа сөбүлээн ааҕар, онно буоллаҕына эһиги геройгут буолар буоларгар кыахтаах оҕо диэбитэ. Мен онно тута били фотограф карточкаҕа түһэрээччи Мария Васильевна илдьэ барбытым. Иккиэн тиийбиппит, көрсүбүппүт, ийэтинээн бааллар этэ. Ой, барахсан наһаа үөрбүтэ. Ой, эдэр хаастар кэллилэр дуо диэн. Онтон дьэ онно кини ырыатын истэн, кинигитте кэпсэтэн, онтон эдэр саас хаһыат доҕоро буолан хаалбыта. Доҕоро Эдэр саас доҕоро, кини геройбут, биэхэ сурук бөҕө кэллэр, кини концергер биһи барабыт, аны баллаҕына биэхэ сылдьар уолаттар, бука бары бу Итини интрига тутуохха хэп, эмиэ гуйу кэнниттэн сагыахпыт, билигин тохтолго барабыт, онтон дьэ ол уолаттар туох диэбиттэрий, ону көрсүөхпүт. Айыы уола Александр Самсонов аатын үйэтитиигэ Дьокуускайга сэргэлээх эдэр ыччат уйатыгар сквер тутуутун туһунан биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтэбит. Онно ити Айыы уолун отто айар үлэтин туһунан эмиэ хайаан да ахтан ааһабыт. Бу түһүмэхпит иннинэ Садана Николаевна бу хаһыат олох геройа буолуохтаах диэбиппит олох да доҕоро буолан хаалла диэн буолла да. Варвара Николаевна чэ сиэтин аҕалбыт эбит диэн. Варвара Николаевна Уолаттар доҕоттор өссө элбэх кыыс ытаабыт буолуохтаах. Антон биһи Кэлэн тураллар диэн хаалла дьотой бары редакция көлөлиир дьоннор. Ону буоллаҕына биһиэхэ сылдьар эдэр ыччаттар эмиэ кинилэр табаарыстар эмиэ буолан хаалбыта. Уонна буоллаҕына элбэх сурук кэлэр этэ. Аны буоллаҕына биһи кэпсэтэрбит диэн оччолорго сотовай төлөпүөн дьэ суох буоллаҕа дии. Үлэ төлөпүөнүнэн эрийэн кэпсэтэбит, эбэтэр төлөпүөннүүллэр, эбэтэр була сурук ыыталлар. Бу Николайдаах иин оччолорго биһиэхэ кэлэннэр элбэхтэ сылдьыбыттара, Айыы уолун кытта Шуригы кытта элбэхтэ алтыспыттара. Аны буоллаҕына кини ырыатынан ыал буолбут дьоннор бааллар. Инньэ диэн суруйаллар этэ, билсэллэр этэ. Урууларыгар, вайбаларыгар ыҥырбыттара. Ол кэмҥэ буоллаҕына кини балыыһаҕа сытар этэ ыалдьан. Ону биһиги ыҥырыы бу ыҥырыыларын аҕалан биэрбиттэрэ. Ону төлөпүөҥҥэ тэрийэммит илдьиттээтэхпит дии. Ону эппиттэригэр ол барахсан наһаа үөрбүт. Балыыһаттан отой наһаа туох баар күүһүм киирэн үтүөрэн хааллым мин сылдьабын диэн кэлэн онно бииргэ сылдьыбыппыт бары. Туһайбаҕа? Оннук сылдьыбыппыт. Көрөөччү кыттыһар сөп, истиэххэ эрэ үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Здорово, истэбит. Саҥарабын да? Баһаалыста, эфиргэ таҕыстым. Здорово, Здорово. Табы Боронтан Парников Василий Степанович эрийэбит. Дээрэ Василий Степанович. Ажа хаҥаластар да маладьыастар муҥулгутун үйэтитэн, пааматынньык тутан, сквер оҥорон, үйэтитэ сатыырга сүрдээх үчүгэй дьыала. Так, онно мин буллаҕына бу саха самодеятельнай хоровой искусствоттан аан бастаан профессиональнай таһымҥа тиэрдэн Москваҕа Чайковскай залыгар ыллаппыт. Аан бастаан «Мелодия» фильмаҕа бу саха хорун уһултарбыт. 70 сыллаахха Россия Союз фестивалын бары этаптарын барытын кыайан Москваҕа тиийэн оччотооҕу саамай улахан статустаах Кремльгэ Кремль дыбарыаһыгар хорун ыллаппыт Бүтүн Россия Союзтааҕы хоровой председателя профессор Соколов хайҕалын ылбыт Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, Саха Республикатын культуратын өтүүлээх үлэһиттэ Семен Борисович Васильев диэн самородок армиясырдаах этибит. Ол эһиил 95 сылынан сыбаастаан культура министерствота бу Семен Гаврильевичка туора бюст, туора өйдөбүл тутара буоллар диэн баҕаналаахпын. Онон чабарагытыгар ырыар гыста дьоллоох кулаах олоҕу баарабын. Махтанабыт Василий Степанович. Аха мен бир искусство үрдүкү көрүҥүн биһиги ааттата сылдьар киһибитигэр. Дьэ билигин ичи суруктарга Николай Михайлович этэҕин дии. Олох куулунан суруктар кэлэллэр этэ. Онно ол эмиэ историялаах диир. Кыртык эһэгэтэрэ. Отон сурук боҕотун дьиэтигэр дойдутугар кэлэр кэлэрин көрдөрүм онно бу манна Богдан Чижика эмиэ дьиэлээхтэр этэ. Ол онно эмиэ хурук боҕото хытарын миэхэ хороҕор хороҕор эппиэттиибин иһин диир этэ. Хороҕор хороҕун ааҕа-ааҕа маннык көрөр ону. Хайдах кыыс эбитэ уоллар хаатар хааската уох диэн. Кини бэйэтэ ону көрдөс ба буолааччы. Уонна туох саха эстрадатын эстрадатын ырыһыттар пародиялыыр идэлээх этэ. Дьаха пародист буолуох киһи Донскойу наһаа үчүгэй пародиялыыр этэ. Онно бу суруктарыгар үксүтүө барыта эрэккэйэн эппиттээх тыллаайты. Хаама-хаама сөбүлээбитэ Чурапчыта. Бу көстө турар. Чурапчыга Чурапчытын наһаа үчүгэйдик ханыырыта. Чурапчыга наһаа үчүгэйдик устуруллан кэбитин. Хатыр-хатыр наар онтугутун кэпсиир. Мин ырым өрүһү туораабат эбит диэбит. Аха, онно наһаа үчүгэйдик устуруллан. Ыалдьыбакка үчүгэйдик табыллан кыдьыбыт этэ. Онтугутун Маны кыратык ырыатын иһитинэрэбит да. Этэр этэ Этэр этэ олох. Өлөбүн. Мин биир сылынан өлөбүн диэн олох билэр этэ. Ол туонник тиигин үчүгэй бат кыдьаан батты. Ол биһа биллэрбэт. Бу тугун иин көрдөрбөт. Илиитин бааҕытын уһуллаҕын Маннык кыһыл пятналар бааллар. Оттон бэргээтэ өссө Дьэ, Алексей Кириллович, эн ырыааччылары дьэ түмэр киһи быһыытынан көрдөххүнэ, теориятын үйэлээх буолуутун кистэлэҥ. Мин бастаан кини медцентрга 95 сыллаахха баран көрсө сылдьыбытым. Ити үрдэн киирбит. Онно миэхэ кассетнай диска биэрбит. Бастакы ырыаларын бэйэтэ записьтаан оҥорбуттар. Студия буолта. Эйиэхэ ныбын Онно уонна маннык хоһооннорун суруйан нотата суох Ону ыламмын истибитим ассоциацияҕа биһи ону дьэ дьүүллэспиппит. Бу маннык буолла. Онно оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар этэ. Кини онно выпускной да хайдах кылааска үөрэнэр этэ. Вот ону ыламмыт биһи истэн бараммыт балыыһаттан тахсыбытын кэнниттэн Дьүһүй диэн мелодистар ассоциациялар саҥа ырыаны истэр кулуктаах этибит. Онно мунньустаммыт мин элбэх оҕолу бу эдэр хаастарын ырбыппыт, ити норуот айымньытын дьиэтин, бу Галина онно сылдьыбыта. Онно как раз Айыы уола диэн ааты Галина туруоран эппитэ. Онно биһи бары ылыммыппыт. Сразу онно Дом народного творчества истэн баран народно били туохтаахтар этэ манна бэйэлэрэ студиялаахтар этэ. Хаҥа тэҥ хомулла Вот ол онно записьтыыбыт диэн буолбута. Сөп, уонна буола бу хаһыакка таһаараннар дьоннук ити онтон биһи ассоциация кини идеһидэммит концерттээбиппит бу хас да Тулагыннан бу Николаев Семен диэн Семенов Николаев Семен Онно кыламмыт уолбутун дьэ бу таһаараммыт бу маннык оҕо баар диэн Аны ырыалары разноплановай. Билис сулустар бастакы эстрадалары Донскойдаах диэн эттиҥ. Тахсалларыгар барыта биир кыысчаамар диэн теманан, таптаатым диэн теманан, сөп ханнаҕыный диэн теманан тахсаллар. Бу оҕо буола араза ол хуругар барыта этэрбит араас туга барыта бар. Философия. Ону бу ууру хайдары олоҕу олорбут, тугу эрэ элбэҕи билбит, көрбүт, ааспыт. Тоҕо диэ кини ыаддьар эбит. Ыаддьар буолан кини мунтуйар. Били соҕотох олороммун диэн этэр батта. Ол соҕотох олорон кини ол ханнык эрэ кыысчааны ханы, конечно, эдэр киһи ол кыысчааны ханы. Ол гынан бу олоҕу көр. Били этэргэ Алдьархай буолар. Ол сэрии да, хайда буолбут тохтоо. Сэрии. Билигин кини ити туга тахсан эрэ билигин даже билигин ылламматах ырыалара бааллар. Ону биһиги мин кэлин ти сэттэ сылы быһа инбэлииттэргэ оҕолорго лицейгэ үлэлээтим. Онно айыы уола биһиги суолдьу сулуспут диэн проект оҥороммут сылга иккитэ улахан аҥар. Ол дьиэтигэр сылдьабыт, ийэтин кытта көрсөбүт, онно онно кулуупка концерттиибит. Онно була ийэтэ була хараады дьэ хоһун бу хоһун оҕом кини бу диэн магнитофона били туга баар. Аха музей болон қалды. Ону хомуйан дьэ бэлэм ол оҕолор кэлэргэ бэлэмниир этэ. Туох баар хуруйбут, аахпыт, үөрэммит барыта. Ону хоско кэллибит да онно сылдьабыт. Оскуолаҕа сылдьабыт, үөрэммит оскуолата, уонна кулуупка кэнсиэртээн. Оҕолор буолан онтон туохтааннар ырыаһыт бөҕө тоҕо таҕыстан билиттэртэн ити Николай Бандера, эптэ, ити Егор Слепцов, ити онно биһэлбэхтик сылдьар этибит. Манна хас даҕаны акцияны тэрийбит. Егор Слепцов. Уонна ол лицей оҕолорун кытта баран бастакы сквери тутуан диэммит, улахан ааҥа диэммит акция ыыппыппыт. Дьэ бары оҕолор кыттыһаннар. Онтон дьэ итинник проект тахсан кэлбит. Бу ити бастакы туга тутуллубута, конечно, ол ууга кумаҕа уһуллан туохтаабыта, ити үөһэ бастакы проект. Онтон ити туохха оҥотторбуппут ити иннигэр, маҕаһыын иннигэр, Кулууп иннигэр. оруобуна сынтыгар. Тоҕо кулууп иннигэр баар этэ, тоҕо суолга диэн көҥүллээбэтэхтэрэ. Суол атта диэн Суол атта тылын тутуллубут, диэбиттэрэ. ону не надо было там. Үөһэ ветераннар кинилэрэ бар. Кулууп үрдүгэр, үрдүк эргэ, онно надо было. Онтон билигин ити үчүгэй баайдык төгүрүккэ туохтаата. Онтон булан республика ырыа конкурстары буоллулар. Айыллас бииргэ диэн инбэлииттэр эдэр ыччаттар кинилэр. Онно кини ырыаларын обязательно курдук биир ырыаны ыллыгыт диэн кинилэр эдэрдибит. Онно гынан ол өссө ол айыллас бииргэ кини аатынан буолун диэммит ниэтинэн Марфа Иннокентьевна хоруйбуппут. Дьэ. Сөп. Татьяна Александровна, эн бэйэҥ бу гитараҕа игин билии үөрэтиини хаҕалаатаҕын дии. Ону кини маннык бастакы ырыаларын олото иһин биир көрдөҕүн дьон кыртык кэргэн кэпсээр. Оттон бастакы ырыаларын хомойуох иһин онно баар буолбатаҕым буллаа дии. Ол гынан баран аргыйаҕа кэпсээтэххэ. Мин буллаҕына 89 сыллаах улахан үлэлии барбытым. Ээ үлэлии. 89-тан 92 ыла үлэлээбитим. Онно Шурик была кып-кыччыгый этэ, 6 кылааска үөрэнэр. Ону онно уруок бүппүтүн кэннэ арай үүрэн кэлэн кып-кырачаан киһи эн гитараҕа оонньуугун дуо диир. А то кыралаан оонньуубун бэйэбэр оонньуубун диим. Оччон мин гитараҕа үөрэтиим дуо? Мен соһуйан хааллым хөп. Соһуйан хааллым аны ол киһини үөрэтэр иэн курдук ханаммат буоллам дии быттаччыларга да. Аны чэ көрүөхпүт сөп диэн эрэ кэбистим. Онтон олох алдьархай туох стырнай дии. Аны аныгыскы уруокпут буолла, аныгыскы уруокпут бүттэ. Аны эмиэ Татьяна Алексеевна эн туох дии санаатыгын мин ааспыкка эппиппин диир батта. Улахан киһи курдук да Аха, улахан киһи курдук. Чэ, гитараҕын ылаар, оны миэхэ дьиэбэр кэлээр диэтим. Э, киһим үөрүү бөҕөтө элээрэ турда. Аха, чонтон миэхэ били оччолорго тоҕо мин оскуолаҕа игин ыҥырбатам эбитэ буолла. Дьиэҕэр ыҥырды. А дьиэҕэ дьиэ дьиэ ончу өссө ыалга олорон була дии, оны дьиэҕэ ыҥырдым. Кыыстарым буолуо. Туох туох эбит. Чохуола диэн хуох була гитарам дьиэҕэ баар, ону мин кыайан эмиэ онно тымныыга дьибэп буоллаам дии. Ол иһин буоллаҕына ол кини эмиэ чугас олорор. Элээрдэн киирдэ дьэ аан туман өрүкүтүнэн ахсынньыга диэбиккэ дылы да. Аха сэтинньигэ. Оннук олороммут. Аны оҕо ырыалара диэн олох суохтар оччолорго. Улахан дьоннор ырыаларын чэ биһи аккордарын үөрэттим, маннык, маннык, онно дьэ. Дьэ бу маннык аккордары хатаатаххына уже айаххын сөп диэн. Бастакы олуктары ууруу буолбут эбит, дьэ билигин кылгас тохтуул кэнтэн эмиэ кэпсиэхпит. Айылҕаттан айдарыылаах биһиги кэрэҕэ сырдыкка үтүөҕэ талаһарбытыгар уонна олоҕу сыаналыырбытыгар хас биирдиибитигэр өйдөтөр курдук тыллардаах ырыалары айан күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьар айар талааннаах киһибит Александр Самсонов Айыы уолун туһунан кэпсэтиигэ барыгытын өссө төгүл ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка ханааларбыт эмиэ үлэлииллэр. WhatsApp-пытыгар ханааларгытын хуруйталаан, манна кини сүгүрүйээччилэрэ хайыы хуруйан эрэллэр. Уонна бу олунньу сүрбэ иккис күнүгэр аһымал кэнсиэр буоларын санатабыт. Киэһэ 6 чаастан Сэргэлээх Хоттору култуура киинигэр манна кини ырыалара ылланыахтара. Онуттан Эппиппит курдук бу сэргэлээх ыччат уйатыгар тутуллар саҥа сквергэ үбүлээһин көмө буолуохпут. Сөп, онон айыы уолун сүгүрүйээччилэр күн бүгүҥҥэ диэри бааллар. Оччотооҕу кулунан сурук хуруйбут кыргыттар оттон өрөйөн-чөрөйөн бириэххэ баар билигин оччотооҕу кэм ыччат билигин бу кырдьык кини сырдык киһибит аатын этитиигэ көмө-тирэх буолар буолар ордук буолата. Ити уонна то суолтатын олус үчүгэй эттибит дьаһаныбын аҥардас манна бу бу биир киһи аатын үйэтитии эрэ буолбакка ити кэрэҕэ тардыһар ыччат айар түһүлгэтин курдук эбэтэр алтыһан кэлэн төрөөбүт тыл хайдыытыгар кылаат буолуон сөп төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууга айылҕаны харыстыырга кэрэни тулалыыр эйгэбитин кэтээн көрүүгэ болҕойон көрүүгэ хайдах эрэ бу эмиэ улахан буолуо диэн Сөбүлэһэн да Сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххинэ ырыа күнэ диэн укаас тахсыбыта. Ол аата бу ырыа күнүгэр биһиги биир эрэ күн баран ол бары мунньустан биир икки ырыаны ылан баран тарҕаһан хаалар буолбатах. Бу аҥардас айыы уолугар төһөлөөх уһун проектар бардылар. Төһөлөр бәҕит сквердер, ити туохта памятниктар, бу туохта аны музейга бу республиканскай музыка фольклор музейын филиалар ылынна. Улахан аата. Итиннэ де билигин ити уолу ырыаларын үйэтити бу айы уолун эпте. Онно баран араас мероприятиялар буолуохтарын сөп. Эдэр ыччаттарган алла. Оны конкурстары үчүгэй таһымнаан ытыахха наада. Эпте. Уонна ити үчүгэйэ диэн Өлүөнэ очуостарыгар баран иһэн суол аяҕа буолар буллаҕа дии. Инне гына киирэн суол эбит. Суол аяҕа оны туристическай туох арыллахтаах. Туристическай туох кини аатынан скамейка бар, ыллыыр скамейка. Онно мен оҥоруохха тоҕум. Аны биһи биирдэ хааныр баран кэлэн кэлэн иһэммит киирээрин муппут дьиэтэ дьон дьиэтэ буоллаҕа. Дьон били хатыылаах. Оттон музей буолбута холун наһаа үчүгэйбит киһи тиийэн көрүөн ол эйгэҕэ киирэн халыан сөп. Сөбиэхэ көрөөччү кыттыһар. Эфиргэ тахсабыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Драба. Драба. Баһалыста. Анаҕын. А. Бу Дьокуускай куораттан Уйбаан Скрябин эрийбин. Мин боппуруоһум диэн маннык. Бу айыы уола че Сардаана диэн ырыатын че омук уола ыллыыр дии. Ону бу Саха радиотыгар постоянно акценнаах паатыгыллыыр. Киһи кулгааҕар киирбэт паакин. Кини айыы уола ырыатын бэйэтин тыаһа этилэр буоллаа дии. Кини биһи ханаабыты онну хаалан хаалбыт. Ону омук уола ыллаан отой атын баайтык ыллыыр. Ону мин ити туохталларын сөбүлээбэппин диэн мин этэбин. Ата айыы уолун ырыалта наһаа үчүгэй буолла. Махтал. Сөп. Дьэ, туох аналаахыт инник омуктар ырыллыларын? Айыы уолун айыы уолун ырыатын айыы уолун курдук ыллыыр киһини мин өссө Суох буолла. Тоннук буолла дии. Даже Игорь Егоров ыллаатаҕына син биир арыйар. Ырыаһыт бэйэтин тугун хим биир Айыы уолун ырыатын эмиэ ыллаттынар, оннуттан атын бу атын дьоннор эмиэ сэҥээрэллэр, сэргииллэр эбит диэн итинник көрдөрөллөр эмиэ Көрдөрөллөр эмиэ наада. Сэргээн ыллыыллара үчүгэй буолла. Биһиги дьоммутун, Атын биһиги эйгэҕэ, ырыаһыттарбытын. атын норуоттарга да буоллун, хим биир популяризация бар. Барар, барар. Бу маннык ааттар бар диэн, маннык бу ырыата ылланар, үйэлэнэр, умнуллубат. Ону атыттар өссө үчүгэй гынан ыллаан таһааран иһиэхтэрин сөп. Араас казахтар гин ыллылар. Ити тэтим Виктория радиоҕа өрүүтүн кини ырыалта суох барбат олох. Күн аайы диэн. Эҕэрдэ эбэһээт айыы уолун ырыатын ыллатын дииллэр. Ону ылланы ити радио ити туохха таххыбыт киһи мин санаабат ити эҕэрдэҕэ омук киһи ырыатын ыллатыман диирэ буолубаҕар. Отун Часто беримэн Көрдөһөллөр дьон Ол гынан күн бүгүҥҥү Олнор ордук ыллыыр ки несен этерин курдук ох. Эм күн бүгүҥҥү диэри хуруйалар оҕон ди кини туһунан. Биһи оттон кини харамаҥнайгы ыллыаҕыттан ыллаан эрдэҕиттэн ылата биһи хаһыакка холор мин 97 сыллаахха баран телевидениелары кытта интервью ылбыт мочоллорго биһи телевидениебит хаҥас телевидениета хаҥа атаҕар туран эрэр этэ онон биһи бу олохтоох суруналыыстар кинилэргэ көмөлөһөн көмөлөһөн биэриилэри ыытар этим ол онно мин бу киниэхэ бу улахан концердын иннинэ тиийэммин түһэрэн олус үөрбүтэ уонна бу эдэр баҕайы оҕо диэтэххэ олох олох серьезный баҕайытык эппиэттиир этэ. Дуоспуруннаах баҕайы. Инньэ диэн туран бу биһи төһө кылларынан бу сквер тутуутугар көмөлөһө сатыыбыт. Хаһан том дьоҥҥо бириэмэ аан этэбит, суруйабыт, напоминайдыыбыт, короче. Бу манна Сандата турабыт, онон оттон олох бу сквери тиһэҕэр тириэрдиэххэ наада диибит Марфа Иннокентьевна улаханнык ыалдьан эрэр ыалдьар даҕаны оннуттан ийэ киһи быһыытынан долгуйар элбэх буоллаҕа дии бу үйэ тухары кини бу сүүрбэччэ сылы быһа кини оҕотун үйэтитэн ити олох ийэҕэ олох олох суолтата олох ийэҕэ Көрөрө манна айыы уолун сүгүрүйээччитэбин Хаҥалас улууһун хаһыатыгар ыстатыйа суруйбутум. Биир айылҕа туһунан ырыалаах тохтооҥ дьон өйдөнүҥ диэн бу ырыатын Россияҕа аан дойдуга тарҕатыахха диэн суруйбутум нууччалыы английскайдыы тылбаастаан биэриэҕин аан дойдуга иһитиннэриэҕиҥ диэбитим диэбитим. Оны хайдах кими көмөлөһүөххэ сөбүй харчынан диэн ыйыппыт. Аны бу мобильный баан нөмерэ турар. Онон көмөлөһүн баҕалаахтар бу Марфа Иннокентьевна нөмерэ оннуттан ыыттаххытына бу сквергэ бэйэҕит кылааккытын киллэрбит курдук буолар. Дьэ ити ханаа хайдаҕый? Мин санаабар биһи 2017 сыллаахха экология сыла диэн буолбута дьаһаха эрэгэр. Онно биһиги ити экологиялар кытта республиканскай ити кини ырыатыгар клип оҥорон дуу или туохтуу оҥорон диэн хайа күрэс биллэртэрбиппит. Онно хомойуох иһин наһаа аҕыйах дьон кыттыбыта гынан баран маннык туохтара үчүгэй баалар этэ. Биир хоту дойду оҕото кыайбыт онно. Онон буллаҕына ити тугу айылҕа күнэ диэн күн баар дии бэлиэтиир календарга. Онно мин санаабар итини хайда эрэ болҕомтоҕо ылан итинни улахан хамсааһын барыан наада диэн. Бытта. Ити ырыа наһаа күүстээх Күүстээх олох. Ити бу билиҥҥи катаклизма Оны кини ыллыра ити ырыаҕа олох киһин долгутар. Бу айылҕа кэхтэн эрэр Ону биһи бу дьонно харыстаабаппыт диэх Ити ырыаннан улахан Кини тоҕуһун аҕыс сыллаахха барбыта. Көрө тоҕуһун аҕыс сыллаахха барбыта. Ол тухары билин бу айылҕаны өтө көрбүт курдук тутуох туча. Ити тохтоон дьоннор өйдөнүн диэнти. Эһиги айылҕаны харыстаан. Аны Хадер кини ырыалара билим мелодичный. Айылҕа ытыыр. Хадер ииле. Үҥкүүтүн үчүгэй битта. Ийэ дойду Ритмичный, мелодичный, наһаа үчүгэй мелодиялаах уонна бэйэтэ даҕаны наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Инньэ гынан үҥкүү туруорарга олус табыгастаах. Оҕолор бэйэлэрэ даже туруораллар этэ кини үөрэн, олох көҕүйэн тураннар үҥкүүнү бэйэлэрэ туруораллар этэ кини ырыатыгар. Биһиттэн ити бастаан хаҕалыырбытыгар 2001 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев 2000 үтүө дьыалатынан хамсааһынынан ити улахан АКЦ аан аартык диэн культура киинэ тутуллубута. Онно дьэ биһиги 2000 сылга дигинэн, онтон киириитин була 2001 сыллаахха киирбиппит, онно дьэ Марфина Кентьевна кэлэн, о дьэ бачча үчүгэй диэҕэ тугу оҥорбут киһи диэн маннык хайда эрэ этии киллэрбитэ. Онно биһиги Марфалыын көрсөн кээстибит, онно ии кырдьык даҕаны айыы уолун үйэтиппэппит да диэтибит. Онуттан икки тээстэти хабыччаҥа диэбитигэр хайдах бачча үчүгэр киэҥ уораҕайга республиканский таһымнаах билигин биһи күрэспитин дьэ баҕаһанаабытын толоруохпут эһэп диэн онно дьолох харахпыт уоттана түһэн 2001 сыллаахха бу орто дойдуга ыллаара кэлбитим диэн аан бастан зональный конкурс тэрийдибит. Ону туран биһиэнэ конкурспут уратыта диэн бу айар талааннаах оҕолор диэн этэ. Биһи аҥардас кини ырыатынан эрэ хайаатахпытына бары татым эбит диэн толкуйдааппыт. Уонна булан бу кини ырыата аны биир бастакы туга түһүмэҕэ кини ырыата, айбыт ырыата уонна иккис түһүмэҕэ кини бэйэтин туох бэйэтин айбыт ырыата үһүс түһүмэҕэ була туох диэн. Бэйэтэ сөбүлүүр ырыата. Ол толорооччу бэйэтэ сөбүлүүр ырыата диэн. Онно Айар кыаҕы биэрэр. Айар кыаҕы биэрэр диэн. Онно буллаҕына оччолорго алта уонча кыттааччы кэллэр. Биһи олох дьэ сөҕөн кээстибит. Онно хаҥа кулууппутугар кырбытыгар кирбитигэр дьэ били 2000 түйэ дьылынан диэн кулууп оччолорго арыллыытыгар билиҥҥи курдук барыта олоппоһун тугун барыта бэлэм буолбатах. Спонсордарыттан булааһын диэн этэ. Онно миэхэ төһүү күүс буолбута биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Дмитриевич Трофимов Тимир суол. Тимир суол туох генеральный директор оччолорго биһиги куратор курдук этэ. Онон былааны дьэ ол онно кулуупка кулууппутугар дьэ спонсордаабыт дьоннорбутун ити Васильев Карл Иннокентий Кондоргомет тойоно эгинчэ бааллар. Дьэ улахан дьоннор оччотугар тутан ыламмыт биһи спонсордаттыбыт. Онон наһаа үчүгэй улахан бириистэри туруорбуттара. Онон били кыаҕылыналлар эһиилигэр эмиэ үс сылы быһа бэдэрээт ыттыбыт. Көрөрө манна көрөччү шубаты көрүбүт сеп. Айыы уолун скверин Бакуга Муслим Агамаевка наммыт сквер курдук информационный табулуулаах булуктаах диэн. Кини ырыалары эмиэ баар буолаллара буоллар. Да. Итинне була бар, итинне булланы куяр куоттаах буолар. Эн бир куяр куоттаах, онто биһи дигинен багабыт диэн мен олор харахпар мен мечта били киһи мечта Китайга иһин бардакыны ыллыр фонтан диэн иһин баарбыт деди Сочига иһин бардакын хаарыны ондук буолар буолар холбоотоххуна бу кини ырыата холбону турар диэн эпте Атын Алексей Кириллович туора QR кодтаах диэтим. Ол скамейкатыгар Скамейка QR кодтаах ити сквер улахан ааҥҥа бар сквер ми QR кодтаах аха аны билигин бу тутуллар туга эмиэ иһин бир QR кодтаах ол гынан билигин не хараҕынан көрдөх киһи көрдөҕүнэ бу били сайдыылаах үйэҕэ биир сомоҕо буолларбыт буоллар манна өссө олох бары. түмсэммит, бары биир санааны ылынаммыт, наһаа өссө үчүгэй ураты памятник ити сквер тутуллара буоллар диэн мин наһаа этэргэ лыбаҕа Туох бар инновация бар. Инновационный аха вот проект буолар. Көрөөччү бар, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэн, дьэрэ ханаҕын. Мен буллаҕына ханаабын этиэхпин баарым уонна бу бүгүҥҥү үчүгэй баа бу передачаны ыыталарыгыттан астынабын. Бастатан туран мин бырааппар олох биир дойдулаахпар бу Николай Андросовка соҕотох туруйа диэн ырыатынан тахсыбыт бырааппар маннык үчүгэй баҕайы передача кэлэн кытта олоруттан үөрэбин, эҕэрдэбин тиэрдэбин, Бииктэр Бөтүрүөптиимин уруккуна биллэҕэ буолуо Николай Билэн, билэн. Андросов. Бу айыы уола дьиҥинэн бу Ньукуйтаан иһит бу передачаны холбоотум түс күйүөнү ханна арыйар гыналлары диэн ити боппуруос биэрбин бастакыттан иккиһинэн булан маннык этиэхпин баҕарам. Бу айыы уолун сквера бу тоҕуһун сыллардаахха били хаамай били хойуу сыһыллар кэмигэр дьон этэргэ ылы иннэ кэннэ биллибэт буолар кэмигэр хаамай маннык этэргэ ылы дьон олоҕун булар кэмэ бу кини именно олоҕу булларбыт ырыаһыт курдук буолар. Ол иһин бу сквер Дьокуускай куоракка дьиҥинэн наһаа наадалаах. Ол именно кини ырыаларын эрэн эрэ буолбакка, бу Айыы Уолун сквера диэн били ырыаҕа сүгүрүйэр, бу ырыаны ырыанан сүгүрүйэн кини ырыатынан этэргэ алыптанан олохторун суолун тэҥҥэ булбут олохторун суолун сөпкө булбут дьоҥҥо аналлаах сквер буолуо этэ диэн. Уонна ол сквергэ үчүгэй баатык сөп буола-буола хайдара маннык мероприятие ыытар. Били сквери арыйан бараннар обычно умнан кэбиһэллэр диэн. Ким да сылдьыбат буолаала. Ол иһин ичиски ол бу айыы уолун скверин арыйан бараннар онно хотя бы сылгы биирдэ туора мероприятие ыыталлара диэн эбит буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Ата Буоллаана ыытыахтара. Махтал. Махтанабыт эрэн кэлбиккэр. Дьэ, эти ханна болар бар болар доҕоргор. Октябрьский микрорайон. Эти Марфа Никентьевна тэринэн туохха болар? Студгородок территория. Он төрдүс корпус. Он төрдүс корпус ити туга проекты көстөрдө. Корпустар иннилерге. Студенттар саамай түмсэр сирдэрэ. Кытсы кэннигэр. Саамай алтыһар, саамай кэлэр барар сирдэрэ. Саамай эдэр саас Саамай эдэр саас сүрэҕэ. Ата уонна эти этерин курдук тэрээһин бир ырыа күнүнэн хеттерэ. Ырыа күнүнэн бу улахан ааннар ырыа күнүгэр айыы уолун ырыатын күнэ диэн. Ырыа күнүгэр. Галина Галина истехара. Эйиэхэ эппитим дии, ырыа күнүн айаҥын ырыа күнэ айыы уолун ырыатын күнэ диэммин былырыҥҥаттан ыла итиннэ улахан ааҕын ыыта иһиллибин. Онно оскуола оҕолорун гархайыбын. Хэтэ хас биирдии кылаас иккилии ырыаны иһитиннэриэхтээх диэн уонна ырыа күнүн онно ыытабыт, быйыл эмиэ ыытыахпыт. Ыам ыйын 19 күнүгэр. Былырыын эппитим аны Ыам ыйын 21 күнэ ырыа күнэ. Этте ону биһи биһи айыы уолун ырыата диэн ол биһи ырыа күнүнэн диэн ааттаан биһиги Галина эн айыы уола диэн ааттаабыккын дии. Ол кини майгытыгар игин майгынатын дуо эбэтэр олох хайдаҕар туоҕар этиитии баара дуо? Отон Уосанан бу мелодистар аабы эн этере. Уосанан мен этиэм оттон. 996 сыллаахха саас маай ыйга дьүһүй түмсүүгэ мелодистар түмсүүлэр бу Алексей Кириллович тэрийбит түмсүүтүгэр ол онно мелодистар ырыаларын маннык истээһин буолар. Саҥа ырыалартан саҥа автордары кытта билиһиннэр онно Александр Самсонову билиһиннэрэ аҕалбыттара. Ол онно ыллаата, ыллаата, хаста ырыаны ыллаата онтон Галина Гаврильевна туран баран мин манна бу уолу сүрдээҕин сөбүлээтим, сүрдээҕин таптаатым ырыаларын. Уонна бу хайдах өйдүүрбүн киниэхэ мин Айыы уола диэн псевдоним барсар эбит диэммин ник курдук эппитим батта дии. Дьэ көннөр Саамай сөпкө Мин Мин өйдөбөппүн. А, мин оннук курдук. Короче, мелодистар хепта мелодистарга киирэн аны да бир кабинетка тура ыллаталлар, хайыллар этен. Марфа инакенжеттен бар була. Онтон туран эмискем ким Аркадий Аркадьевич тахсан кэлбитэ. Олох бүтэһик буолуо. Ол иннигитин ону өйдөбөппүн. Ону аттыбар олор эппитэ дьэ доҕор бу уолбутугар мелодистар аатта суолла биэрэххэ диэн буолла диэн буолла. Оны бола мен Александр Самсонов эрэ диэн кэлбит. Аты онну Александр Самсонов элбэхтэр. Кини атыры хеджер. Аат наада битти ханатым олгунан баран эмиске бары ойбер айы ола диэн тиен кэлбитэ. Тоҕо диэтэхэ айылҕаттан айдарыылаах айыы ол отон мен кини ити ыалдьарын кырдым биллэрбэт. Мин буолаана хайдары истэр этим, уонна ханаабытым бу айыы уола диэн айыылара кинини арҕастыы сылдьахтара кини ырыата уонна бэйэтэ туруга тупсарын туһугар айыы уола Бу билигин Азия оҕолоро онньуга ыллаабыт тоҕуон алты ылаха бастакы Азия оҕолоро. Сөбүлэспиккит дебин. Итиннэ аҕа студия бөлөхтөрүн ыллаабыта уонна тайыы уола ыллаабыта. Онно эрэ киллэрбит Улахан ырыа. улахан. Манна көрөччү хурьер, баһаалыста сквер бар буоллун, манна аҥардас талаан эрэ буолбакка тулуур, араас, ыраас сэмэй дууһа, ити барыта эдэр дьоҥҥо символ диэн. Уон ити көрөччү хахалыы хелиитчиги кини бастаан кэппити эмиэ саха буоларын бигэргэппитэ диэн. Кырдьык бу хаха хелиитчик диэн итинтэн мода барбыта батта. Да. Ити улахан аҕаҥҥа хаста да жюрилаатым, онно оҕолор концертга бу конкурска маннык үтүктүннүк жилеттер тиктен кэлэр буолбуттар. Ровно ди. Ыралын улахан. Аха. Хас да оҕо баарта. Кыргыттар даже кэтэллэртэ. Уолаттарга эмиэ баарта. Көрөҥөр наша харска кэллэ. Николай Андросов Шуриктын диэн хартыска. Жара камераны улах көрөрө көйө. Бу. Сete ханна түспүттэри? Бу бассаабынан кэллэ. Тердүскө көрдөрүөххэ. Элбэххэ сөйдө. Бу Эдер баайыгын ди. Манна баар, манна баар. Ити хаска бар да? Коля оһуга бит. Уопсайынан туох дьайыы уола ырыатын тылынан, матыыбынан, дьон-сэргэ бу аттыгар баар боппуруоһун таарыйарынан, тулабытыгар баар кыһалҕаны таарыйарынан, онон бу саамай дьон кутун тутан, иэйиитин уһугуннаран, дьон иэйэн, бу кини ырыатын этэргэ дылы оҕотуттан, бу аҕам саастаах дьонугар тиийэ бука бары көһүлүүллэр, ыллыыллар. Уонна билигин даҕаны өйдүү-санаа, өйдүү-саныы сылдьаллар уонна ити конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ барытыгар кытталлар. Профессиональный музыканнарга тиэхун баарыбын. Аны ыскы буолар кэнсиэрдэрин айыы уолун олох атынны көрдөрүөххэ наада. Кини музыканнар ол онно кини билигин арааны студияларга программалар баалар. Фонограмматтан куолаһын араарар, куоластан фонограмматын араарар диэн. Виктор Цой концерт буолбута Севка балет туохха Питерга. Ол онно Лондонга тиэнэ специальный студия тиэннэр урукку ыллаабыт ырыатын барытын куолаһа эрэ хаалар гына билигин программалар бааллар. Куолаһа эрэ хаалар. Ол үрдүнэн билигин Цой Виктор Цой музыканнары Гаспаряннаах оонньууллар. Симфоническай оркестры кытта оонньууллар, бэйэлэрэ оонньууллар. Ол онно курдук атын аранжировкалаан, атын хайысханан ылсан оонньууллара буоллар. Робун ичээн этэргин ситэрэн көрөччү хоруйбут. Айыы уола Хардааны хибэкки диэн ырыатын иһиттэхпинэ, кулгаахпар олох симфоническай оркестр иһиллэр. Син биир полонез Агинского курдук төрөөбүт дойдутугар наһаа да күүстээх таптала көстөр. Ити ырыатын Сардаана Сибэккини филармониябыт симфоническай оркестр буолта ман симфоника Арктика. Виолончель, Андрей Дюрикин скрипка, ага, Максима Максимнаах Живой музыка. Ити скверге булай. Үчүдүк кини ырыалара олох атын урукку типа сыырынан буолбакка олох атын аранжировкалаан атын тыыннаан концерт оҥороллоро буоллар площадка да буоллун триумфка да буоллун Олус концерт оҥордулар. Ураты буолуо. Ураты буолуо. Аны маннык диэбит бу Екатерина Полетинская диэн иитээччи Николай Михеев диэн биһи композиторбыт союзтарын председателэ ийэтэ хуруйар. Айыы буолан музыка үрдүк оскуолатыгар күндү ыалдьыт буолан турардаах диэбит. Ол кини ырыатын истибит оҕолор билигин улахан музыкант буолан сылдьаллар. Кини онно эмиэ хабыдыала баар буолуон сөп. Айар суолга диэн бэлиэтиибин диэн дьыбатык этэр. Ити бээтини тахын кэллэди. Симфонический оркестрга өсө толорулары буоллар диye. Көрөччү бар. Истиэххэ Ырыалары симфонический оркестрынан диэн. Дьара, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дороба. А, дороба. Дьара, Ермолай Иванович биир дойдулааҕа. Кете Москвабын. Дьара. Атын тойон ула хаҥаластар буоламыт диэн биһи ырыалаахпыт игин, гимнаахпыт. Илдьиҥэ киирдэххэ буоллаҕына биһи патриоты орден эбиппит. Биир даҕаны хаҥаластар тахыбыт киһиэхэ. Сквер да памятник да площадь да биһиэхэ Дьокуускай куоракка биир да киһи киһибит биэсисиллибэккэ турар. Онон булан оттон бу оҕоҕо бу айыы уолугар олох бары күргүөмүнэн тура хаҥаластар нууччалыы сахалыын бары тураммыт памятнигы сквери олох оҥоруохха наада. То бу бас көс дьоммут, ааттаах-суоллаах дьоммут, народнайдарбыт, заслуженнайдарбыт ханна баалларый? Инийэн көнөтүнэн ыйытабын. Сөп, дьэ махтал. Оттон бу аҥардас Хаҥалас эрэ дьоруойу буолбатах буолла ырыата. Бу Бүтүн республика буолла. Бүтүн республика биһирэбилин, онноор омук дьон биһирэбилин ылбыт ырыаһыт. Онон былааны бу Дьокуускай көбү бэйэбит төрөөбүт дойдубутугар төрөөбүт дойдутугар памятник турбута Покровскай куоракка ыскамыайка баар. Онон буоллаҕына бу дьоллоох Дьокуускай куоракка дьон бары сүгүрүйүөтэ буллаҕа дии. Бу киин куоракка диэн эптэ. Онон буллаҕына мин санаабар бу Дьокуускайга турар саамай сөп диэн. Токкуйдаахпын аны туран биһиги ити конкурсун тэрийэрбитигэр эмиэ аҥардас ырыа эрэ диэн токкуйдааммыт үһүс сылыгар Марфа Никитична үҥкүүнү киллэриэххэ диэбиппит. Кини ырыатынан үҥкүү Бу айыы уолугар үҥкүү айаннар үҥкүүлэтиэххэ диэн буолбута. Онон ырыаларынан кини ырыаларынан наһаа үчүгэй үҥкүү турбуттара. Ол курдук эркээни эдэр сааһа турарбыта бастакытын. Онтон уонна ити Сэргэчээн бу Дьокуускай куорат Римма Моисеевна оҕолоро эмиэ туруоран билигин наһаа үчүгэйдик үҥкүүлэтэ сылдьаллар. Билигин бу сүүрбэкки чыһылаҕа эмиэ бу үҥкүүтүн эмиэ туруораары сылдьаллар. Онон бу кини бу Сардаана аҥардас бу билигин ийэтэ этэринэн бу сквер аны туран бу Саха сирин символа сайыҥҥы сибэккибит Сардаана сибэккиннэн бу сквер киэргэниэ диир эптэ. Онон былааны бу кырдьык сквергэ Саха сирин символа Сардаананы олордон хайаан наһаа үчүгэй кыраһыабай сквер буолуо этэ диэн толкуйдаах. Онон была бу Дьокуускай куоракка үүнэр көлүөнэ ыччаты бу ровно устуут гордуокка диэн би мээнэҕэ көстүбэтэх туох эбит миэстэ эбит эмиэ сир эбит онон була мин санаабар олох үчүгэй буолуо Сөпчө билигин биримэбит да гын эрэр. Онон кылгастык түмүк курдук биһи этиэххэ, осены бу сквер тутуутун бүгүн олус үчүгэй эттибитче, кырдык түмүктээн эттэхпитинэ ол аҥардас киһи аатын үйэтитиигэ буолбакка айар түһүлгэ эйгэтин эйгэ түһүлгэтэ диэн буолла конкурстары тэрийэр тэрийэн ыытыахха сөп диэн оны ити көрөөччү эппитин курдук кырдьык тулуур дьулуур талаан бэлиэтэ буолан эмиэ бу символ ырыа күнүн бэлиэтиир сир эмиэ дьонон билигин уонна бу тын көрөөччүлэрбитигэр эмиэ биирдэ көрдөрө турабы холоро бу кыттыһыан уонна бу маннык курдук улахан суолталаах сквер тутуутугар көмөлөһөн баҕалаахтар бу олунньу бэккис күнүгэр кэлэн айыы уолун ырыаларын истэ таарыйа көмөлөһөн кылааты киллэрэн баралларыгар диэн ити Чэрэ Онтон түгэнин этиэхпин баарабын Марфа Никитина Самсонова бу ийэтигэр махталы айыы уола ийэҕэ махтал диэн ырыата сүрдээх табыллыбыт ырыа. Уонна саамай биир символичный ырыата бу оҕо ийэтигэр онтон ийэтэ буолан оҕотугар махтала. Бу Марфа Никитина былырыын гражданская доблесть диэн бу килбиэн тугунан знагынан билиэтэммитэ. Ону үрдээҕин долгуйбута, үөрбүтэ. Вот оннуттан самай бу билигин баҕата ити сквер тутуллубут. Ону ити мин көрдөхпүнэ дьон сэргэ баҕата санаата түмүллүөх курдук. Түмүллэн буоллаҕына кырдьык тугун скверин өссө аныгылыы кэмҥэ ирдэбилгэ сөп түбэһиннэрэ тупсаран оҥорбут ити били ити үчүгэй бат ырыата тойуга ити баҕар куйаары үчүгэйдик харал үчүгэйдик көстөр гына хуураллан хаалар хуураллар хуураллан хаалар кыйан ааппап болан хаалар ыллыыр фонтаннах буолун диэн эметелер ичээн этэрим чэ олох бир ме халбыт бир ме халбыт кытарыкка түбү курдук аха Оттон мин ити эппитим курдук аныгылыы өссө тутуллара уонна ким хатаан бу концертка хатаан кэлбэтэх дьоннор ити Марфа Никитьевна тугур картатыгар ыытыаххытын сөп буоллаҕа дибит да. Оччоҕуна ордук түмүктээх буолат. Элбэх киһи кыттар. Дьара, этэниэххэ. Оттон сомоҕолоһуу барытын кыайар, түмсүү барытын кыайар. Онон түмсүүлээх буолахха. Бары кыайан эппэт эппит, бүтэн хааллыбыт. Быйыл оҕо сылынан бу Александр Самсонов көтүргэ оҕустук туга тутуллан хаалара буоллар үчүгэй буолуо этэ диэн онно баҕарабын. Ийэ уонна оҕо сыһыана диэн эмиэ Уонна семья. Народ Махтанабын да отоманы Ийэ дьиэ кэргэн сыла. камераҕа бу уруһуйдара этэбин дии талаан арда сыра айыыга буолбакка бу уруһуйга кытта көстөр кини хайдахтаах курдук дьоҕурдаах талааннааҕа. Махтанабын болҕойон көрбүккүтүгэр өрүү бу айыы уолун тыыннаах буолун.